saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 9, mwai wa mbee, mwaka wa 2023, mũthenya ũla tũũtanĩa ĩsyawa ya mwaka ũmwe ya kameme kaitũ ka Mũtongoi FM. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7, nĩtawa Robert Mũtukũ. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ovisi mweũ wa kĩ-mĩao wa ndĩni ya Kiislamu, Mufti, vaa nthĩ ya Kenya, nĩwamwenda mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio na kyama kya ODM, Raila Odinga, kumanwa na ũteti ũte mwaĩlu na kũmũnenga Mũsumbĩ Doctor William Ruto mwanya wa kũtongoesya ene nthĩ na kũmaetee maendeeo. Mufti mũnene vaa nthĩ ya Kenya, Sheikh Omar Buya Abubakar, nĩwenda ndongoi syonthe ngalĩkonĩ ya ũteti kumanwa na ũteti na kũeka silikalĩ ĩĩ ya UDA kũkitana na maũmũ ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya ta mũnyao na nzaa. Mwandĩki witũ Angelina Musee ena maũvoo aa. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Sheikh Omar, na ũla nĩ mufti mũnene vaa nthĩ ya Kenya, nũkũweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ndongoi ila syĩ ngalĩkonĩ ya ũlei kana opposition kũtũla mũtĩ selikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ũtũmĩa vinya woo wa kĩũteti kũĩkĩĩthya kana ve na mawalany'o me mwanya ma kũetee ene nthĩ maendeeo na kũkitana na mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ĩno. Na kama mufti mkuu wa nchi hii, tamaduni yetu sisi kama Wakenya kisiasa haipendezi. Tumekuwa watu tukila tunakula siasa, tukinywa tunakunywa siasa, tukivaa tunavaa siasa, tukilala tunalala siasa, tukiamka tunaamka siasa. Hii haiwezi kutujongeza mbele kimaendeleo kama Wakenya. Niwaombe sana viongozi wa kisiasa wa upinzani, niwaombe mumpeni nafasi stahili Mheshimiwa Rais na serikali yake, wapate kuwafanyia Wakenya ambayo kwamba wamewaahidi kuyafanyia na ambayo Wakenya wanatarajiwa kufanyiwa na wao. Ĩngĩ nũkũweta kana Mũsumbĩ William Ruto ena mũvango mũseo na ene nthĩ ma Kenya kwĩsĩla mũvangonĩ wake wa kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ĩno. Our beloved President, His Excellency Doctor William Samoei Ruto, has a good faith and a great vision for this country. Kenya is a blessed country, and as citizens of this country, the best thanks we are supposed to return to our Almighty the Lord first is to ensure peaceful coexistence and tolerance among ourselves. Kavindanĩ kau, mufti wa sub-county ya Changamwe, Abdalla Kombo, nĩwaumya wĩtano kwĩ Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthya kana ũkolany'a wa koti nũũtũmĩka kwa nzĩa ila syaĩlĩte kyelelonĩ kya kũkĩlya ũkwati. Ulipaji wa ushuru muhimu katika nchi. Hakuna nchi ambayo yaendelea bila ya kulipa ushuru, lakini himizo letu ni kwamba ushuru unaolipwa, tupendelea uwe utatumika katika yale ambayo yamekusudiwa, na serikali ifanye bidii kuziba ile mianya ambayo inatoa nafasi wa huu ushuru kuingia katika mifuko ya watu, kuanzia wale wanaokusanya mpaka wale wanaopewa, mpaka wale ambao sasa wamefika mahala kwamba watoe zile huduma, lakini huduma ikawa hazipatikani, ushuru ule ukaingia katika mikono ya matapeli na ukapotea. Sheikh Hassan Hamisi, na ũla nĩ mufti wa vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwenda ndongoi syonthe kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte kwa kwĩanĩsya mawatho moo. Ĩngĩ nĩwenda ndongoi sya ndĩni kũendeea na kũtavany'a vata wa ngwatanĩo na kũlũlũmĩlya mũuo katĩ wa ene nthĩ. Lililobakia sasa ni zile ahadi ambazo walitupea, wakasema ya kwamba tutafanya kadha kadha. Huu ndio wakati wake. Siasa kweli hazijakatazwa, lakini zaidi ni matendo, tuone ya kwamba mwananchi amepata yale ambayo anayehitaji katika nchi yake: huduma ya kielimu, huduma ya kiafya na huduma nyinginezo muhimu. Lakini tukieka zaidi masala yetu kisiasa, tukamsahau mwananchi, tukasahau kutekeleza yale ambayo tuliahidi katika kutekeleza, hapa itakuwa tunapoteza mwelekeo. Kwa hiyo kwetu sisi kama viongozi wa dini na wenzangu, si wa Kiislamu wala si wale madhehebu wengine, Tunatakikana kila wakati tuweze kuwa karibu kwa karibu kuitangaza amani katika nchi yetu, ushikamano, ili tuweze kupata nchi ambayo imestawi kwa sababu ya amani yake. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee nĩ kana amwe ma atongoi ma amanyĩw'a ma imanyĩsyo nene vaa Kenya nĩmaleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda kũvyaĩa itheka kĩnandũ kya kũtetheesya amanyĩw'a kũkwata kĩsomo kĩla kĩsikanĩe ta HELB. Maineena kĩsionĩ kya Parklands mũsyĩnĩ wa Ilovi, amanyĩw'a aa yu meenda silikalĩ ĩtwaĩĩsye ĩseso ya kwosany'a mawoni kuma kwa ene nthĩ mbee wa kwĩka moalyũku maũndũnĩ makonetye kĩsomo kya ĩũlũ nĩ kana mawoni moo methukĩĩw'e o tondũ mekũelesya. Tumekerwa na yale matamshi ya Mheshimiwa Rais kwamba ile bodi ya kutoa pesa za kusaidia wanafunzi, HELB, inaenda kutolewa na anaenda kuireplace na bodi nyingine bila kutujumuisha sisi kama wanafunzi. Manake sisi kama wanafunzi ndio washikadau katika sekta ya elimu pia, na hii HELB inatu affect directly kama wanafunzi. HELB that is saying he could scrap with the another different fund that would be accessible to the students who are unable, he must recognize that HELB is not only being used in fees, but is also being used in student maintenance. Because truth be told, we are in a third world country where education supporting mechanisms, including bursaries, have been implemented, but even bursaries, there have been a lot of corruption and there are people who completely don't access bursaries, but they are unable to pay their school fees. We want a liberalism which is truly liberal, not a quasi-liberalism which is based on one side, a liberalism which is of blackmail, a liberalism that has got no consultative power, a liberalism that does not involve the subjects who gave him the power to rule us. Hatukuji kwa kifua. We are here politely requesting, tunamuomba atujumuishe kama students so that we can feel that they have acknowledged the students as the main stakeholders in the educational sector. Kũngĩ nĩ kana mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome nĩwatongoesye ĩseso ya kũĩthwa kĩthitũ kya wĩa kwa makomishena ma nzama ya ũai wa ilovia sya silikalĩ kana Commission on Revenue Allocation, CRA, kwĩ ũmũnthĩ. Makomishena aa nĩ vamwe na Benedict Mutiso Mwasya, ũla ũnokitĩaa kĩvĩla kya ũyumbe wa Kitui West, ũla ũnaĩ mũyumbe wa aka kaunti ya Wajir Fatima Gedi, Wilfred Koitamet, Olekina Njogoshoi, Joe Jalang'o Midiwo, Hadija Mũganyi Juma, Isabel Nyabura Waiyaki, Vincent Kuko na Chris Kiptoo. Ũũ nĩ ĩtina wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma ilovia na mĩvango kũmathũima kwĩ mwainĩ mũthelu na kũvĩtũkĩthya kana nĩmaĩlĩte kũkwatĩĩa ovisi ũũ kwa ilungu ya myaka 6 yũkĩte. Without fear, favor, affection, or ill will. So help me God. Allow me to start by congratulating, first of all, the commissioners of the Commission on the Revenue Allocation on your appointment and swearing in as commissioners of the Commission on Revenue Allocation. I always say when I do this that in your hands lies the protection and realization of one of the most transformative features of our 2010 Constitution, to ensure that there is equitable allocation of resources to our devolved government, which is at the center of the promise of the transformation of our nation. It is easy for us to appreciate that the work of the Commission on Revenue Allocation is critical for the success of the project of devolved governance. The Commission on Revenue Allocation is therefore intended to be a major facilitator of the realization of our dream of a fair and just state and society, which is really embodied in the 2010 Constitution. Mũsyaĩĩsya kwatalĩthya kwĩkala myaka 7 ya woo wĩkĩĩtwe mũvuko wa kũkwatĩĩa maumao ĩtina wa kwĩkĩwa ũthĩnzi wa nzĩa ya maumo mala 11. Ũũ nĩw'o thayũ wa woo ũla Samuel Wanje wĩthĩĩtwe ayĩkala kĩsionĩ kya Changamwe, kaũntĩ ya Mombasa, ĩtina wa kũkonw'a mbanganĩ ya lelũ mwakanĩ wa 2016, vala yu ũnũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũmbany'a milioni 2 nĩ kana akwate ũthĩnzi nthĩ ya India kũmina thĩna ũũ. Niligongwa na gari nikiwa naendesha tukutuku. So kutoka hapo nilipelekwa Makadara. Nilifanyiwa upasuaji wa kwanza wakisafisha tumbo. Na nilikuwa nimeumia pia mkono. So na pia nilipata fracture ya pelvic. So nilirudi nyumbani. Baada ya muda, kukaa kama wiki 2, mwezi mmoja hivi, nilipata shida nyingine ambayo kumbe ilikuwa kuna shida ingine ilianza kujitokeza, nilianza kuwa na shida ya mkojo. Nilifunga mkojo, singeweza pitisha mkojo. So nilianza safari ya kutafuta matibabu ya kurekebisha hali hiyo, mwaka huo huo kufikia kiasi mwezi wa 9 hivyo. Nilienda St Mary's Gilgil, nilienda theatre mara mbili, wakiwa na intention ya kurekebisha hiyo njia, lakini ilifail. So ilivyoshindikana, sasa procedure hizo walikuwa ni wazifanye mara mbili. So vile ile moja ilivyo fail, ikabaki sasa hii ingine haiwezi kufanyika, na mahali wamekata pako open, na pamebaki open up to date. Na to make the matter worse now, ni kwamba that area is ina discharge. Na sasa mimi sina hali, hatuna uwezo kama familia, tumedrain. Tumejaribu tangu mwaka wa hiyo 2016 up to date, tumekuwa tuking'ang'ana na hii hali. Familia imejaribu kile imeweza, marafiki wa karibu wamefanya kile wameweza, lakini imefail. So, I'm appealing to Kenyans, wale wanasikiliza, wale wananiona, yule ambaye anaweza kunisaidia na njia yoyote ile, kwa sababu kwa sasa ninahitaji kusafiri India. Baada ya kwamba hii imefail ya Makadara, tuliweza kufanya mpango, tukawasiliana, tukapata daktari India ambaye anaweza, ana uwezo wa kuturekebisha hali hii. Na sasa mimi sina hali, hatuna uwezo kama familia, tumedrain. Tumejaribu tangu mwaka wa hiyo 2016 up to date, tumekuwa tuking'ang'ana na hii hali. Familia imejaribu kile imeweza, marafiki wa karibu wamefanya kile wameweza, lakini imefail. So, I'm appealing to Kenyans, wale wanasikiliza, wale wananiona, yule ambaye anaweza kunisaidia na njia yoyote ile, kwa sababu kwa sasa ninahitaji kusafiri India. Baada ya kwamba hii imefail ya Makadara, tuliweza kufanya mpango, tukawasiliana, tukapata daktari India ambaye anaweza, ana uwezo wa kuturekebisha hali hii. Maũvoo asu twombanĩw'e mũandĩki witũ kuma Mombasa, Angelina Musee, na ĩndĩ twĩkwatya kana Samuel Wanje nũkũkwata ũtethyo waĩte nĩ kana akavikĩĩe kũiitĩwa nthĩ ĩsu ya India. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnywa mĩtĩ, ndũkanywe ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila thamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Na naũthokya tũendany'e ĩmwe tũminĩe kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Na hypertension ina no stress, just relax. Na ũikome, no ũkoma masaa 6, masaa 8, masaa 10 ũkomete. Na nĩũkũlya ĩ, nĩ kenda yu ũmanye kana mũndũ amanye kana ena kansa ya nondo, no nginya wĩse kwĩw'a ĩkalĩ yu? Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nungunĩ. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ngwatanĩo ya atandĩthya ma maloli na atwai ma mota ala mathũkũmĩaa vakuvĩ na sukulu wa mũsingi wa Saint Mary's mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa kambuni wa Machakos Water and Sewerage Company kũvukũa mũtao wa kĩw'ũ kĩko ũla wĩsĩlĩte kĩsionĩ kĩu. Atandĩthya meweta kana kũlindĩka kwa mũtao ũsu nĩkũtumĩte kĩko kya sewage kĩnyaĩĩka vala mathũkũmĩaa na yu me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mowau ala maumanaa na kĩko kĩu. Mwandĩki witũ Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Wa ĩla kũua kĩw'ũ kĩkatheea na mũtaũ, wethĩa kĩw'ũ yu kĩkaendaa na lelũ. Kwoou ũkwati wa vaa kwa mũnuka ũkoka ũkathũka, andũ ma ivanda mena thĩna nĩmekũũmĩa nũndũ wa ũũ mũuke, na customer nitũthamĩte. Na ũũ wĩa wa vaa ti mũseo, nũndũ ithyĩ twĩtinda vaa mũthenya mũima, na thĩko twĩw'aa thi twĩka naĩ ta andũ ma bodaboda. Na thĩna ũla mũnene nĩ mũtaũ wĩ vaa. Mũtaũ ũsu wĩ na mathĩna matukũ maingĩ. Thĩna nĩ sewage, na tũyĩsĩ sewage ĩsu ĩvingũĩawa kuma va. Nĩ sawa mũtaũ nũmbulokĩte, lakini no athwii ana ala mavingũĩaa sewage ĩla mona ĩvinda ya mbua. Na mũtaũ ũsu nũtumĩte ũtwanangĩa ũtandĩthya ũkethĩa twĩthũkũma naĩ nũndũ wa mũtaũ ũsu. Nũndũ yu ta ĩla kwaasua, kũka ũkethĩa vainyungĩĩka. Mayenda andũ ala methĩĩtwe na mũtuo wa kũvingũĩa sewage ĩvinda yĩĩ ya mbua. Kumana na mũtuo ũsu, maikũlya namo athũkũmi ma silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ kuma kambunĩnĩ wa Water and Sewerage kwĩtĩka mbuyo na kũthũkũma na mĩtũkĩ kũveta kĩko kĩla kĩlindĩte mĩtaũ ĩĩ na kũtuma kĩw'ũ kyu kĩlika ũtandĩthyanĩ woo. Andũ ala matutaa makanengwa mbuti na gloves na mĩko. Syĩndũ ii yumw'a na sithi kwĩkya nũndũ nĩ syĩndũ syĩ na ĩko. Na vaa ve sukulu. Kwoou ĩla sukulu syũvingũa, syana sitũ no iwae nũndũ wa ĩko yĩĩ yĩ vaa. Wasisya mũtao ũũ wĩ vaa kwitũ ũvĩtĩtye kĩw'ũ, nĩ mũtao wĩthĩĩtwe ũvĩtĩtye sewage nthũku vyũ. Nũndũ ona customer sitũ syoka vaa ila twĩkuaa mota, syĩw'aa tũmota tũinyunga ũkesa ĩthĩa syona ta ithyĩ tũũnyunga, no ti ithyĩ tũũnyunga, nĩ sewage nthũku vaa, ĩla yĩthaa ĩvungũwe kuma ĩũlũ, kuma vaa splash ĩtheetwe. Kwoou twĩsisya andũ ma kanzũ ala maũsikanaa na ngewa ya sewage, moke masisye sewage ĩsu, matũseũvĩsye. Yu meelesye kana ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ mayoswa, meĩthĩwa me mũisyonĩ wa kwĩkũmwa nĩ mawau ala maumanaa na kĩko, ta kĩvindũvindũ, katĩ wa mawau angĩ. Kumana na ũtalo wa ene nthĩ ala maendee na ĩkala vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, mĩtaũ ya ũtwaa kĩw'ũ kĩko yĩthĩĩtwe ndĩvinga mavinda kũthi ala angĩ, o ene nthĩ maendee na ũkũlw'a maikĩkye kĩko mĩtaũnĩ ĩno na kũmĩlinda. Taũni vena thĩna wa sewage. Na sewage, mai ala mena ĩko na takataka wa kĩw'ũ. Ve sewage vaa ĩendee na kuma mbũthũku, na twĩkũlya Machakos County Municipal Manager vamwe na chairman wa board ya Machakos Municipal Town, moke macheke sewage ũndũ ĩkuma vaa, vamwe na Machakos Water Company, nũndũ mbwa metĩtwe Machakos Water Company and Sewage, makasisya kana no maunye sewage ĩ vaa, kenda wĩthĩthya ti vai mawau ala membaa Machakos Town ta cholera, vai typhoid, mawau onthe ma kĩw'ũ na sewage, wĩthĩthya nĩmathela, nũndũ nĩ important nũndũ wa afya ya andũ. Ve syana nini, ve syana nene, na nĩmwĩsĩ ũwau wa sewage, nũndũ nĩ nda syĩthĩawa yetete iinyũ, ĩkaete syĩndũ ingĩ nthũku, ũwau w'onthe wĩsĩle vaa. Nĩtũũmũkũlya kwa ndaĩa syenyu, avetange sewage ĩno yĩsĩle vala yaĩlĩte kwĩsĩla, na mũtao ũivukũwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Mũnuka, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku.